Sa susūngun na situation natu' tunggal Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bali, unu in sabab nagkangi'-ngi' in Christian? Sabab sin sabab. Tuma-tuma di ba? Sabab sin sabab. Unu in sabab sin sabab? Parayawan in pagdungug niyu. Pasal duun mataud in kadisgrasya. In dunya, piyapanjari sin Allah, sa' di' mu makawa' in parkala', unu-unu parkala', ya sa tabi', hinangun mu in sabab. Kaya, yan in parkala' sin dunya. Di' mu madawhat in unu-unu parkala', ya sa tabiya', hinangun mu in sabab. Di' kaw umingat sa agama Islam, o di' mu hinangun in sabab, magdungug. Okay, ha? Di' kaw manganak, o di' mu hinangun in sabab, mag-asawa. Yan in manga sabab. Tumtuma niyu, ha? Okay, ha? Di' kitaniyu makasud pa surga', ya sa tabiya' hinangun natu' in. Jagayn niyu marayaw, ha, kuwan niyu akal niyu, mataud, amu ini kamatauran nagkadisgrasya. Malaingkan, ayaw mu tuud isud sa akal mu in sabab yaun, siya in naghinang sa resulta. Apabila hinangun mu in sabab, sa' siya in naghinang sa resulta, nalarak in akida mu. Nalarak in akida mu. Na biya' diin, paghinang mu sa sabab, duun isarta', duun irihil sin Allah. Sa' paghinang mu sa sabab yan, duun in-charge sin Allah in resulta. Tuma-tuma niyu, ha, balikan ku, ha. In sabab, bukun yan in naghinang sa resulta. Bukun, bukun. Kaya, hangkan yadtu mali, maya, o bukun sin doktor, na di' malaway sakit ku. Ha? Nagkangi' in akida mu. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Nasumba mu in sabab. Tuma-tuma niyu, ha? Hati niya, in sabab, piyahinang mu sa siya in naghinang sa resulta. Malaingkan in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, paghinang mu sa sabab, duun isarta' sin Allah in resulta. Balikan ku, ha. Bukun in sabab in naghinang sa resulta. Di', di', di'. Okay, okay, ha. Paghinang mu sa sabab, duun in isarta' sin Allah in resulta. Duun nagkangi'-ngi' in Christian. Pasal, nasumba nila in sabab. Nalawas sila sa pasing, sa pasal sin pag-ingat sa sabab. Unu in sabab? Unu niya? In asal sin pagguwa' sin tau, in sabab niya, duwa, duwa a tau. Usug iban babai. Si Adan iban si Hawa. Yan in asal. Malaingkan laung sin Allah, in asal yan bukun siya in maghinang sa resulta. Mataud da isab in nagtiyaun, wala' anak. Kita-kita niyu, ha? Bukun in meaning niya in naghinang kaw sabab, amu yadtu in naghinang sa anak. Di', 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 di'. Malaingkan apabila magtiyaun, pagtiyaun sin manusiya', duun iturun sin Allah in rizki niya kaymu a anak. Bali laung sin Allah, tistingan ta in manga manusiya' ini. Lawaun in sabab. Unu ba, magkagad sila sa aku ra in nagpapangyari atawa sabab? Himinang in Allah ha manusiya' way ama'. Kita' niyu, ha. Himinang in Allah sa tau, ina lang, wayruun ama'. Parayaw ini na pikilan niyu, ha. Yan in dalil, sa bukun in sabab maghinang sa resulta. Di', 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 di'. Apabila lawaun sin Allah in sabab yaun, makajari in Allah maghinang sa maskin wayruun sabab. Naburul si Maryam ha wayruun ama'. Nalawa' sa passing in Christian. Mayta'? Laung niya anak sa Ginoo. Pasal laung niya di' pwede manganak in babai sa wayruun ama'. Di' pwede laung niya manganak in babai sa wayruun. Kita'-kita'. Hati niya, hinang nila in sabab, siya in maghinang sa anak. Bukun Allah. Kita' niyu, na laung sin Allah, testingan ta kunu' in kakusug sin akida sin manga Christian ini. Himinang sa tau, wayruun ama', naburul si Maryam. Na, nalawa' sa passing in Christian. Mayta'? Laung niya, anak sa Ginoo. Amu yadtu laung in ama' niya. Sambil laung niya, Ginoo. Sambil timanat pa, si Isa iban si Maryam, Ginoo. Na. Allahu Akbar. Kita' niyu? Amu na ini para sababan, nalawa' sila sa passing, naraka sila, nalaraki akida niya. Mayta' yadtu? Nalawa' sila sa Allah. Duun sila nakakunik sa sabab. Pasal laung niya walay ama', sabab pa manganak. Hisiyu laung niya in ama' niya? Ginoo. Hangkan na laung niya anak sa Ginoo. Allahu Akbar. Kita' niyu, ha? Kita', balikan ku, ha. Katan-katan parkala' sin dunya, ini, in mahinang mu ha parkala' sin dunya, kailangan hinangun mu in sabab. Di' kaw makakaun, o di' bukun sabab sin mag-usaha kaw, atawa maglutu kaw, atawa isungit mu. Di' sumuri kaw, unu, di' mu hinangun in sabab isungit mu. Okay, okay, ha? Kaw na tuud, ha? Malaingkan na isab, ibut-ibut kaymu, ayaw mu isud sa akida mu in sabab, siya in magdihil atawa maghinang sa resulta. Mataud katu'niyu, ha? Mataud sa Muslim nagsambahayang. O mika kaulian sin doktor ha hospital, o bukun laung niya sin doktor miyatay na. O bukun laung niya mangungubat miyatay na. Ha, nalaraki in akida mu. Pasal nasumba mu in sabab. Nasumba mu in sabab. Di' pwede masumba mu in sabab ka, bukun in sabab in maghinang sa resulta, di'. In maghinang sa resulta, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ini igun sin Allah in sabab, makajari siya huminang. Awn manga sabab pa nahitabu', malaingkan wala' dihilan sin Allah sa anak. Mataud in magtiyaun, sambil bihaun, way anak. Hinang nila na in sabab. Ini pagkita' sin Allah in, kāku' katan-katan in parkala'. Allahu Akbar. Na, himinang in Allah sa anak, babai lang, ina' lang, wayruun ama'. Na laung sin Christian, anak sa Ginoo, pasal in katan parkala' sa dunya awn sabab. Na yan wayruun sabab, in meaning niya, Allah, anak sin Ginoo. Sambil hinang nila, Allah yan. Sambil sin ina' niya, nadamay. Nadamay sa amu in laung niya. Unu ba yan? Ginoo gihapun, amu in laung niya Trinity. Nahinang Trinity. Allahu Akbar. Ha? Nalawa'. Amuna ini bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا أهل الكتاب. يا أهل الكتاب. Hu kamu laung sin Allah manga Christian. Ahlul Kitab duun Christian. Pasal nauna nasabbut in Yahudi. Nauna natu' na in-explain in Yahudi. In nakabida kuman Christian. Laung sin Allah, يا أهل الكتاب. Hu kamu laung sin Allah, a tagdapu sa kitab Injil. Hisiyu yan? Christian. لا تغلوا في دينكم. Ayaw kamu laung sin Allah magpasobra sa pag-agama. Hati niya, di' kamu magad sa amu ini aturan ka, sumubra kamu. Unu in laung sin Allah subra? Simubra in pagmamahal nila kani Isa. Hinang nila anak Allah. Hinang nila Allah. Hinang nila Trinity. Allahu Akbar. Yan in laung sin Allah, لا تغلوا. Ayaw kamu magpasobra. Allahu Akbar. Ayaw laung niya ghulu. Na amuna ini kiyabugaan sin Nabi Muhammad na dumatung sa ummat niya. Sobra in paghinang nila sa agama. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, لا تطروني، لا تطروني. Ayaw kamu magsobra laung sin Nabi Muhammad sa pagmamahal kaku', ha. Allahu Akbar. Na laung sin manga ulama, amuna yan in manga pagmaulud. Pagmaulud yan, hinangan kulangan in Nabi Muhammad, kadumatung in Nabi Muhammad, awn manga lahing biyaan, yan in Nabi Muhammad nagkukulang. Na. Simubra. Allahu Akbar. Piyagkalang-kalangan in Nabi Muhammad, ya Nabi, sala. Na. Allahu Akbar. Simubra. Allahu Akbar. Sawpama laung sin Nabi Muhammad, in sign sin mahal niya, mahal niyu aku, agari niyu in pag-agama ku. Amu in sign sin mahal niyu aku laung sin Nabi Muhammad. Bukun manga biya' na parkala'. Agari niyu in pag-agama ku laung sin Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Ya, agari niyu. Allahu Akbar. Amu ini pagmamahal pa Nabi Muhammad. Kaya, balik-balik kita niyu ha topic natu', Christian. Mayta' nagkangiing in Christian, nalawa' sa pasing, naraka', amu in sabab niya. Way kimugdan in pangirab nila, panghati nila sa kani Isa. Wala' kimugdan. Ya, hangkan na isab kitaniyu na isab, subay delikado kitaniyu, labi na in manga kaanakan natu'. Maski unu in pag-ibadat natu', kimugdan in pag-agama natu', wala' kimugdan in panghati natu' kani Isa, naraka' da kitaniyu. Na critical in manga anak natu' biya' na pag-iskula. Pasal in majority sa manga anak natu' pag-iskul sa iskula nila, laung sin teacher mag-ampu. Mag-ampu. Bago tayo, unu ba, mag-beginning. Na mag-ampu na, ha ngalan ni Jesus. O di' mu marayaw ma-advise in anak mu. Na biya' hāti panghati niya sa kani Isa. Biya' hātu, anak sa Ginoo. Na, Muslima. Pure in panghati niya kani Isa, anak sa Ginoo. Naraka' kaw, maski maglima waktu kaw. Allahu Akbar. Explain natu' sa manga anak natu', si Isa, propeta sin Allah, piyanganak sa miracle, wayruun ama', ina lang. Kailangan yan sa manga anak natu' explain. Kaya, pasal maski unu in kiyakugdan sin pag-agama mu sa agama Islam, wala' kimugdan in panghati mu sa kani Isa, way pag-asa mu makasurga', wala'. Wala'. Kaya, bali laung sin Allah, unu si Isa? In muna-muna natawag si Isa Masih. Masih Isa bin Maryam. Si Dajjal tiyawag da isab Masih. Unu in diperensya nila? Si Isa Masih. Si Dajjal Masih. Unu in diperensya nila? Tumtuma niyu, ha? Si Isa, in sabab pa kiyatawag kaniya sa Masih, wayruun kakumpitan niya sa kita tabi' kaulian. In Masih ini masaha. Masa ha amu ini kakumpitan biyaan. Hati niya biya', amu ini biya' kakumpitan niya biyaan. Apabila ibutang niya lima niya sa sakit, unu sakit, buta'. Unu duun na manga sakit sa baranu. Basta kakumpitan hi Isa, malawa'. Hangkan na tiyawag siya, Masih. Tumtuman niyu, Masih. Masih Isa bin Maryam. Allahu Akbar. Malaingkan, gaulian hi katan-katan kakumpitan niya. Bi'idhnillah. Tumtuman niyu. Ha power sin Allah. Nalawa' na isab in Christian duun, kay panghati nila, in pakaig sa sakit hi Isa. Allah. Malaingkan, sabab lang hi Isa. Kita ba, sabab lang hi Isa yadtu. Malaingkan, in magpaig sa sakit, bi'idhnillah, Allah. Na laung sin Christian, di'. Hi Isa. Kita-kita niyu. Parkala'. Hi Dajjal na isab, tiyawag sin Allah Masih. Masih ad-Dajjal. Mayta' yadtu? Gitrapuan in mata niya napirung. Hati niya nalawa' in mata niya hambuuk. Di' makakita'. Laung ni Masih, ini biyaan in mata niya. Na nalawa', in hambuuk na kuman makakita', in hambuuk di'. Hangkan na tiyawag siya, Masihid Dajjal. Kaw na tuud. Pasal makapangasubu kita. Hi Dajjal Masih, hi Isa Masih. Mayta' yan? Unu yan? Kaya, na in diperensya nila, in hi Isa Masih, Isa bin Maryam, in meaning niya, in sabab kiyatawag kaniya Masih, in meaning sin Masih ini, masaha, pagkumpit. Katan-katan kabutangan sin lima niya, kabutangan sin lima niya manga sakit, malawa'. Biiznillah. Okay? Hi Dajjal na isab, tiyawag Masih, pasal, ini biyaan in mata niya, nalawa' hambuuk. Hangkan na hambuuk in mata ni Dajjal. Hambuuk. Okay? Na hangkan na laung sin manga ulama, manga istinbat sin manga ulama, in pitna sin Masihid Dajjal, dimatung na kātu'niyu. Dimatung na laung sin manga ulama, in pitna sin Masihid Dajjal. Pasal in Masihid Dajjal, hambuuk da in mata. Unu in pamining sin manga ulama, manga advance pitna sin Dajjal, TB. Pasal hambuuk in mata sin TB. Okay. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, wayruun hambuuk ha bay ha babaw sin dunya, ya sa tabi' nakasuran sin pitna. Subangan, sadlupan, wayruun maligtas, kasuran sin pitna. Ya timpu sin Nabi Muhammad namayta' siya. Maybe riin. In katan bay kasuran sin pitna. Na unu ini manga sahaba, biya' riin. Na bihaun dimatung in aktual. Unu in meaning sin manga ulama sa pitna yan na bayta' sin Rasulullah, cellphone. Cellphone. Maskin larak ha bay bihaun, mas marayaw pa in cellphone niya dayn sa amu ini malingkat ha bay. Larak ha bay, squatter, iPhone. Allahu Akbar. Isang tuksuk lang, gimuwa' in katan-katan kabayaan niya sa dunya, sexy, unu-unu. Laung sin manga ulama, amuna ini laung sin Nabi Muhammad, wayruun bay ha babaw sin dunya, ya sa tabi' nakasuran sin pitna, ha akhirul zaman. Unu ba, awn kabakan natu' bihaun na bay, maskin unu in kalarak niya, way cellphone. Maskin way pa atup niya, way dingding, awn cellphone. Awn cellphone. Allahu Akbar. In panghati mu sa anak mu ini babai iban usug, mahanunut, mahantap, kari magguwa'. Di' ba kayaun ima atud ka mangi' ha lawm bay. Allah, ay karungugan mu hadja, katawa niya kikik, kikik, di' ba magkatawa sa tiyud-tiyud. Mayta' nagkatawa sa iban niya yaun. Nakakita' sa rukain. Allahu Akbar. Yan na, tumtuma niyu tuud. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. ولا تقولوا على الله إلا الحق. Kamu laung sin Allah, diyatungan sin Injil, amu ini Christian, ayaw kamu mamichara sa Allah, sa' bukun bunnal, puting. Unu yadtu? Yan anak sin Ginoo, si Isa. Yan laung niya puting, yan laung sin Allah. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Paglubag sin Christian, nanganak. Allahu Akbar. Na di' ba laung sin Allah, piyabichara niyu aku sa puting. Allahu Akbar. Amu in laung sin Allah, ولا تقولوا على الله إلا الحق. Ibut-ibut kamu manga Christian na, ayaw kamu magpaguwa' sa simud niyu sa puting ha Allah. Bukun bunnal sa Allah. Bukun nabichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amuna in biya' nagjatu sa kanila yaun. In katan-katan bichara nila puting pa Allah. Puting pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ya. Bali in-explain sin Allah. Unu si Isa yaun? Si Isa yaun, nalawa' sabab. Pasal way ama'. Na laung sin Allah, awn pa mas matindi. Nalawa' in ama' iban ina'. Malaingkan napapanjari aku laung sin Allah ha tau wayruun ama' iban wayruun ina'. Hisiyu yan? Si Adam. Allahu Akbar. Napapanjari na isab aku laung sin Allah sa ama' lang wayruun ina'. Si Hawa. Unu in makarihil katu'taniyu yan? In sabab, bukun siya in magdihil sa resulta. In magdihil sa resulta, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maski unu in paghinang mu sa sabab, unu in kadihil sin Allah, wayruun mahinang mu. Balikan ku, mataud biya' unu nagtatiyaw, naglaas na wayruun anak. Hinang nila in sabab. Wala'. Pasal laung sin Allah, aku in magdihil. Allah, na nakawa' natu' in situation sin pamilya. Awn yadtu, upat ka situation hinangun sin Allah sa pamilya. Maskin hawnu kaw duun nakalinya, tabuka. Pasal amuna yan in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala maytabu kaymu. Unu? Awn yadtu manganak sa purus usug. Awn yadtu manganak sa purus babai. Awn yadtu mag-mix usug iban babai. Ikaupat, awn yadtu wala'. Asal ini bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' ini situation sa dunya. Kaya, in katan yan, dumatung sa sabab. Malaingkan laung sin Allah, unu isab hinangun ku, lawaun ku in sabab. Lawaun ku in sabab. Magpahinang aku sa tau, di' na, di' ku na gamitun in sabab. Unu? Si Isa. Si Hawa. Si Adam. Wala' hinang sin Allah in sabab. Pasal ini pakita' niya in sabab. Bukun yan in maghinang. Malaingkan in yan, sabab yan, duun isarta', duun iagad sin Allah in resulta. Kaya, unu in dalil? Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى. Ha? Kabakan natu' yan sa Surat Ali Imran 59. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Si Isa laung sin Allah, na biya' da isab kiyapapanjari ku kani Adam. Si Adam piyapanjari ku sa kun. Si Isa na isab laung sin Allah, damikkiyan piyapanjari ku sa kun. Allahu Akbar. خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Surat Ali Imran. Allahu Akbar. Liyawa' ku laung sin Allah in sabab. Pasal in giyamitan ku laung sa kun. Na nahinang na laung sin Allah Ta'ala. Unu in meaning niya yadtu manga tuwan? Wayruun parkala' ha babaw sin dunya, ya sa tabi na Allah in amu ini napapanjari, Allah in amu ini naghinang. Okay. Hangkan yadtu manga tuwan, maski unu in ka-bright mu, mag-usaha, nakakawa' kaw sa milyon-milyon, ayaw mu tuud isud sa akal mu in nakawa' sin ka-bright mu. Di', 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 di'. Dihil sin Allah kaymu. Di' pwede may pasal bright man aku ka naka-degree aku sa business. Valedictorian aku sa course sa business. Hangkan na mataud in usaha ku. Nahinang kaw Christian, nasumba mu in sabab. Allahu Akbar. Ini pamung mu, kalabihan sin Allah, ulung sin Allah dihil niya kāku'. Tumtuma niyu, ha? Pasal mataud da isab katu'taniyu tulibagbag ha Muslim. Apabila in anak niya ka dimayaw atawa nakakawa' sa mataud sin, Laung niya, pasal laung niya, matinik aku laung niya mag-usaha. Maingat aku laung niya mag-usaha. He, Christian kaw. Allahu Akbar. Katan parkala' ha babaw sin dunya, wayruun magdihil tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما من نعمة فمن الله. وما بكم من نعمة فمن الله. Katan dumatung kaniyu aparasahan. Laung sin Allah, ini laung sin Allah, bukun dayn kaniyu. Dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, kaw na tuud. Bali, unu si Isa? إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. Sabuna-buna laung sin Allah, in si Masih yan. Nakawa' natu' isab pagkiyatawag kaniya si Masih, ha. Amu ini katan kumpitan niya, kaulian, sakit. Si Isa ibnu Maryam, si Isa laung niya, ibnu Maryam. Mayta' na isab yadtu in napag-apelidu niya ina niya? Gustu na isab yan. Pasal wayruun ama. Tumtuman niyu. Katan-katan piyanganak wayruun ama, apelidu niya, ina niya. Okay, ha? Amura kuman in manga apelidu niya in ama niya, apabila nikah syar'i. Hati niya nagtiyaun sa marayaw, lima beses aturan sin agama Islam, apabila siya manganak, apelidu sin ama niya. Okay, apabila manganak sa wala' miyagad sa aturan sin agama Islam, apelidu sin ina niya. Amu in manga anak zina. Apelidu sin ina niya. Amura kuman bichara sin manga ulama, pasal in pag-asawa na duwa, nikah syar'i iban nikah qadari. Ha, nikah pag-asawa amu miyagad sa aturan syar'i. Ha, na, yadtu pag-apelidu sa ama niya. Nikah qadari, nikah wala' miyagad sa aturan. In apelidu niya ina niya. Allahu Akbar. Ya sa tabi', awn sa manga ulama, ya sa tabi' na amu ini, sure tuud amu ini kana ama niya. Pwede da isab ipapag-apelidu sa ama niya. Malaingkan, in majority sin manga ulama, in rajih, apabila anak zina in tau, apelidu sin ina niya. Bukun apelidu sin ama niya. Pasal, wala' miyagad sa aturan. Wala' miyagad sa aturan. Gimuwa' sa illegal in pagguwa' niya. Kaya, hangkan na manga tuwan, o kaulungan mu in anak mu, kalasahan mu in anak mu, ayaw siya paguwaa sa illegal. Paguwaa siya sa syar'i. Ibig syar'i, miyagad sa aturan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal, makaulung-ulung in anak, lumaggu' siya, pagpangasubu, unu yan, syar'i ipag-anak kaniya atawa qadari. Meaning niya, miyagad sa sara', in duwa maas niya atawa wala'. Pasal akhirul zaman laung sin Rasulullah, in kamatauran na tau, gumuwa' na sa dunya sa bukun na syar'i. Hati niya buhay na miyagad sa agama Islam in pag-asawa. Na mataud na biya' na, makita' natu' nagdaragan duun na manga anak, i-check mu, gimuwa' sa wala' miyagad sa aturan sin agama Islam. Mataud duun na nagdaragan sa guwa' yaun. I-check mu in manga unu yan na anak, mayta' yan. Mayta' gimuwa' yan. Gimuwa' ra biya' nahulug magtuy. Allahu Akbar. Wala' miyagad sa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, bali, amu na yan, in amu ini, subay aturun natu', laung sin Allah, Isa ibn Maryam, si Isa ibn Maryam, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wayruun dugaing, amu ini, kani Isa Maryam, ya sa tabiya', piyaguwa' sin Allah mari pa babaw sin dunya, propeta. Messenger, Rasulullah. Messenger sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun amu ini anak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. Iban words kun. In giyamit sin Allah ha kiyapapangyari kani Isa, ipiyasud kani Maryam. Okay, ha? Hawnu na isab, nalawa' in Christian sa pasing, amu ini kinabayta' sin Allah sa وروح منه. وروح منه. Duun na laung in Christian, pasal laung niya kitab laung sin Christian, in bayta' sin Allah, وروح منه. Hati niya, si Isa, piyapangyari sin Allah, hangka bahagi' dayn pa Allah. Piyamining nila in min, hangka bahagi', hangkan na laung niya anak sa Ginoo. Allahu Akbar. Duun sa min, kinabayta' sin Allah sa minhu. Pasal in pagpamining nila duun, piyapanjari sin Allah dayn kaniya. Hati niya, dayn sa hangkabahagi' ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya biya' anak. Hangkan laung niya anak sa Ginoo. Na laung sin manga ulama, di', di', di'. In meaning sin minhu yan, dayn sa manga makhluk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal awn na isab ayat, ana mayta', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Na mayta' na isab Allah surat Jasiyah, sa laung niya جميعا منه. In bud, in lupa', in langit, in katantan. Amu ini piyapanjari sin Allah ini منه. Na upama biya' yadtu laung niya kapamana mu sa منه, na pwede natu' iyanun in bud anak sa Ginoo, in langit anak sa Ginoo, in lupa' anak sa Ginoo, pasal منه gihapun. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, awn Kristiyan na nakasud sa Islam sa pagbasa sa ayat ini. Kami di' panganal nila. وروح منه. Si Isa, hangkabahagi' sa baran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, anak niya. Na laung sin manga ulama. Unu na isab in pamining sa ayat, وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Na di' pwede pamungun natu' in bud yaun anak sa Ginoo. In kahuy yaun anak sa Ginoo. Allahu Akbar. Di' pwede. Allahu Akbar. Sibu' sila sa bichara. Kaya, hangkan na manga tuwan, na subay magjaga kitaniyu, labi-labi na kitaniyu anak lima Muslim, magjaga kitaniyu sa akida. Tumtuma niyu tuud, pasal maski unu-unu in pag-ibadat natu', pagpuasa natu', pagsambahayang natu', wala' kimugdan in akida natu', di' da taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinaka-critical in akida, manga kataw-taymanggunan ku ha agama Islam. Hangkan na awn manga ulama mari kātu'niyu, asubuhun natu' in akida niya laung niya Muslim. Muslim aku, tulibagbag kaw. Allahu Akbar. Di' mamayta' sa unu in akida niya. Ya, pasal kailangan tuud in Muslim akida niya, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pasal apabila malawa' kaw sa akida, wayruun agama mu. Wayruun agama sin tau, wayruun akida niya, wala'. Pasal in tawhid, amuna ini u sin agama, tawhid. Na apabila di' kaw mamayta' sa unu in akida mu, na biya' tau, anak panaw-panaw, way u. Way u niya. Unu kaw alim, laung niya Muslim aku. Oh, Muslim kunu' siya. Di' niya baytai unu in akida niya. Na laung mu alim, biya' kaw nagpanaw-panaw sa babaw sin dunya, baran lang way u. Wayruun u niya. Na unu in lutaw, masa tausug. Allahu Akbar. Kailangan tuud na. Number one, umbus satu, in amu ini, subay jagahan natu', in akida natu'. Unu in akida natu', akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pasal amuna yan in akida sin Nabi Muhammad, iban manga sahaba niya. Apabila makaguwa duun in akida, na di' na taymaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.